Anthatheke ithuba ngibonise umoya ogcwele. Amen. Ingathi ngibonise umoya ogcwele. Amen. Ngibonise umnikazi webandla uJehova Jireh. Amen. Ngibonise bonke abapostolo egameni likaYesu befundisi abantwana bakaThixo abaye bazincama egameni likaYesu bakhona kulowo mhlanga. Haleluya. Ulele uThixo kakhulu ngawo lo mhlanga. Haleluya. Egameni lenkosi uJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Haleluya. Andizibambi ngexesha elifishane. Haleluya. Egameni likaYesu kodwa ngenza uchila nje okuThixo athi ngizachila egameni likaYesu waseNazaretha. Sengasenhliziyo yakho ungakhipha nje inhliziyo kamoya, inhliziyo yenyama, unxibe inhliziyo kamoya, ukhiphe indlebe zenyama, unxibe indlebe zikamoya. Haleluya. Ukuze uyive imessage uThixo azayithetha ngam namhlanje kunawe. Haleluya. Egameni lenkosi uJesu Kristu. Sizachila le incwadi yeGenesis esatsho umfundisi ophuma kule ndawo esithi umoya kaThixo ithi phambili kwakumnyama enzonzomleni. Haleluya. Busebumnyameni, busesithokotokweni somhlaba wonke, usesithokotokweni somnyama, kodwa umoya kaThixo, haleluya, wafukama. Haleluya. Engekafukama umoya kaThixo akunothethwa nto yenze. Oh haleluya. Ithi iBhayibheli wathetha ngezwi ebumnyameni ubumnyama babaleka. Iyo lento sizoyenza namhlanje. Haleluya. Ukuthetha ngezwi likaThixo. Haleluya. Phezu kwesimo zabantwana bakaThixo naphezu kwesimo somhlaba wonke uphela, naphezu kwesimo samabandla onke ephela, naphezu kwabo bonke ababiziwe ngegama likaYesu. Haleluya. Ubumnyama bubaleke. Haleluya. Thethiwe ngabangcwele, thethwe kakhulu, thethwa ngebandla elilambileyo, thethwa ngebandla elinezinto zo-Isabel phakathi ebandleni. Ndiyabulela kuThixo, naniThixo ndiyabulela hayi le message ngoba sikubunzulu bukamoya ogcwele. Haleluya. Kulapho kuzoklinwa khona izinto ezingafanele umzimba kaKristu. Oh haleluya. Elike bangcwele, ndiyamthanda uNehemiya, akakwazanga ukokha inkunkuma isekhona. Haleluya. Kwanyanzeleka ukuthi uNehemiya before abe uyokha uqale uklinwe. Haleluya. Emabandleni namhlanje kunezinto ezidingwa nguThixo. uThixo ufuna umshakazi. Oh haleluya. Umyeni ufuna umshakazi. Ubushiya kwincwadi yesishilelo chapter 21 ithi ndabona iJerusalem entsha, ndabona izulu elitsha, ndabona umhlaba omtsha. Oh haleluya. Nalowo wayehonjisiwe ehonjisela umyeni wakhe. Wasibheka namhlanje umtshakazi akamumbelanga umyeni wakhe. Haleluya. Kasijonga namhlanje umtshakazi zikhona izinto ezishotayo. Haleluya. Ukuze abe ngumtshakazi, ukuze umyeni afike umtshakazi wakhe ehonjisiwe. Haleluya. Thathe kaMdelelo sijonge ibandla. Haleluya. Lingumtshakazi. uKristu ungumyeni. Haleluya. Nawo namhlanje fika sithilekelo into kuba njengoba umyeni efuna umtshakazi ufika kumtshakazi onjani. Haleluya. Ufika kumtshakazi olungiselwe umyeni yini na. Haleluya. Nakufika kumtshakazi, oh haleluya, ongu-Isabel. Ongu-Isabel yayiyiyelukazi. Namhlanje bathemana nabakaThixo babethetha bathi imandla
indlela, i-makeup, inkhumbuzalo, inzipho zalo, siyacela ukuthi liyenyukazi. Njengomtshakazi ewombele umyeni wakhe. Haleluya. Bantu namhlanje nilale umoya kaThixo wafuka. Thandile umshumayela bethetha phizo uthi awukwazi ukuhlelwa kumoya ingcwele, kodwa uzophinda uphume uyosela utshwala. Oh haleluya. Which means ubungekahlelwa nguye umoya ingcwele, ngoba mase ufikile umoya ingcwele uyaklina. Haleluya. Indaba yotshwala iphelela indawo. Oh haleluya. Indaba yomoya iphelela indawo. Indaba kaIsabel iphelela indawo. Imandla namhlanje umoya ingcwele usele ufikile iklina. Zonke izinto ezingaphilo ngebandeni ziphelela indawo. Oh haleluya. Ngingebandla namhlanje uKristu azofikela kulo. uKristu thina iesile azolugibela. Oh haleluya. uKristu namhlanje ukhangelo yedwa othi I am of God. I humble myself, I avail myself. Umufuni esile Nkosi gibela mina. Oh haleluya. Ufuno yedwa ozovula ilizwe lakhe eliphizile Nkosi. uMordecai wayehleli ngaphandle, uEsther wayesephalesi edla kamnandi, kodwa isizwe sakwaJuda usayinile. Oh haleluya. Sayinile nama, sayinile nama, abulawa amaJuda. Oh haleluya. But lithizile Nkosi yavuka indoda eyi-1, yavuka indoda eyi-1. uthi uMordecai ayabuthi ubumnandi basePharesi, yahlala yakazula ingubo zayo. Namhlanje ibandla lidinga umuntu ozokazula inhliziyo yakhe ekazuleni ibandla, ngoba ibandla, oh haleluya, ibandla kunezinto ebandleni uThixo ngaba uyazenza. Kunezinto ebandla ebekumele ukuthi linelevel eselikuyo, kodwa ngenxa yezinto ezingaphakathi ebandleni ilizwi leNkosi yahlala la ndoda yathi Esther, uzungalibali uba ndiyabulawa nalama Yuda yabulawa, nawe wasekhaya. Khona abantu namhlanje abangabasekhaya. Haleluya. Khona abantu namhlanje abangabasekhaya ekudingeka ukuthi bevusiwe kweli xesha lokugqibela. Cela sifunde ngoKhanesi Bosile wamcela le yesiXhosa please. Okay, cela ungifundele mfundisi wami chapter 3. Uzongifundela nje Genesis chapter 3. ubuye uyonifundela uYohane chapter 3 verse 9. uYohane umpostile chapter 3 verse 9. Chile nje kafishane bese siyahlukana abangcwele ngayo nje lemizuzu ephile. Funa Ncwadi yeGenesis chapter 3 verse 1. Verse number 1. Hloko ndaba ithi kuwedwa nokuwa komuntu. Ke kaloku inyoka yaye inobukhopholo ngaphezu kwazo zonke izinto eziphilileyo zasendle abezenzile uYehova uThixo. Yathi kumfazi, utshilo na okunene uThixo ukuthi seningadli kuyo yonke imithi yomyezo. Verse 2. Wathi umfazi kwinyoka, eziqhame
osemiyezweni phakathi uthe uThixo seningadli kuzo seningachumumisi hleze nife. Verse 4, yathi inyoka kumfazi anisayi kufa kuba esazi uThixo ukuba hlana nithe nadla kuzo oqabuka amehlo enu nibe njengoThixo nazi okulungileyo nokubi. Baba, cela ufunde uchapter Yohana umpostile ngapha. Chapter 3 verse 9. Bonke abazalwa nguThixo abenza isono. Bonke abazalwa nguThixo abenzi isono. right. Ngokuba imbewu yakhe ihleli kubo. Kananjalo abanakona ngokuba beselwe nguThixo. Kananjalo abanako ukuthi Ukona ngokuba bezelwe nguThixo. Right. babonakala ngalonto abantwana bakaThixo Yes. nabantwana bakamtyholi. Yes. Bonke abangenzi bulungisa abangabakaThixo. Yes. Nalowo ungamthandi omzalwane wakhe. Yes. Ngokuba le intshumayelo enayivayo kwasekuqalekeni. Le intshumayelo inayiva kwasekuqalekeni. Ukuba sithandane. Yes. Singabi njengoKayini. Yeah. Obengongendawo. Obengowengendawo. Wambulala umnina wakhe. Wambulala lanina. Yes. Ngokuba imisebenzi yakhe ibingendawo. Hallelujah. Yena eyomnina wakhe biye ukulungisa. That's all. Kule 5 minutes okanye kule 10 minutes sinayo. Okokuqala kunento ezifihlwayo emabandleni ezingashunyayelwayo. Hallelujah. Now siva ukuwa komuntu nokuyelwa komuntu. iBhayibheli lithi inyoka ayeyeyona silwanyana sinobuqhophololo. Hallelujah. Safika ebandleni sathi uthilo na uThixo uba ningathi kulomthi. Hallelujah. Ukuba nithi natya kuzokwenzeka ntoni? Uthi uba sithe siyayisatya sofa. Hallelujah. Uthi nikufa into nayo ayokuqabuka amehlo wenu nibe nje ngoThixo. Hallelujah. Awuma nayo ulifunda kakuhle unendawo uThixo athi abantu banjengathi. Hallelujah. Amen. Ngifuna ukuphanje nathi ndawo. Inyoka iza nentshumayelo. Le ntshumayelo iza nayo ebandleni. Hallelujah. But elibanda njengesiza nayo kulo le ntshumayelo xa uyiva iright. But phuma phi? Hallelujah. Intshumayelo iyavakala. Hallelujah. Uma nithe kanintsi nizofana noThixo. uThixo uyaphinda kwalaphezulu uyayingena uthi abantu banjengathi. Hallelujah. Uthi le nyoka ishumayela intshumayelo right okanye inyanisile but iphi ingubani yona? Inyoka but inento eyithetha. Amen khona body yakho. Namhlanje siphethe abazalwane, siphethe abefundisi, siphethe abapostoli, siphethe ibandla. Inyani ikhona but isiseko sesenyoka ngoba izinto ezenzekayo aziyo lento ayithethayo.
uJesu lo wafika wathi sizukulwana ni sinikhonza ngemilebe nenyeke but inhliziyo zenzi kude le nobabala lukaThixo. Hallelujah. Mamela vezi zikhamba zalento uyiphethe, vezi zikhamba zalento uyithethayo ngoba lithi izwi lenkosi abafundisi bobuxoki siyakubabona ngesikhamba kukhe kuvunwe emdiliya ekunzaneni kukhe kuvunwe oh my God shikhamana labobuso kukhe kuvunwe ibhanana emthaneni nameva. Mamela lento uyithethayo lento uyishumayelayo masibone iBhayibheli lithi ngehapho ngempilo ngentetho wonke ukaJesu Kristu. Yeah. Intetho. Hallelujah. Kwenza Kristu. Hallelujah. Asifika kuncwadi yezenzo abantu bathi mafana kuthiwa makuyochilwa kuncwadi yezenzo kanti siyoboniswa nguThixo ukwenza kwabapostoli. Hallelujah. Iyo lento namhlanje uNkulunkulu evuse le nkonzo yokuthi ukaMoya Ngcwele ngoba lithi izwi lenkosi ubungafunda uCorinthians chapter 2 ufunda verse 10 ithi uThixo wazithila ngomoya umoya uphengulula izulu zikaThixo angeke uziphengulule izulu zikaThixo ungekho emoyeni. Athi Yohane yangikumoya ngomhla wePatmos yangisesithini ngabona awukwazi ubona ungekho umoya. Athi Roma chapter 8 verse 8 athi unako ukukholisa uThixo usesenyameni. Ashumayela inyaniso funa ushumayela inyaniso ngempela. Hallelujah. Uthanda uyathanda ususu uyasusa inyaniso ithi iBhayibheli iyabona ikhuluma. Hallelujah. Dimide dimubo diminyaniso akekho yayo kuba engayigama kumele kasisenyanisweni uKristu atakujwe ngaphakathi kwethu. Athi umpostoli uPawulo angisaphili mina uye ophilayo ngaphakathi kwami. Sininzi izinto ebesinozitshila kodwa ke ngenxa yexesha mamela ngifuna ukuthi nje umfazi ushiye lapha indoda lapha babonke abantu bathi kufika xa ndisithe kufika eyindoda siyathanda kutshilenza ngoba ezinye izinto asishumayela kufike indoda ishumayela intshumayelo ebengakhange nayishumayela emfazini wami. Hallelujah. Umfazi wami uyayithatha intshumayelo yale ndoda kanifika uthi yitsha senditshile uma ndisitsha kuphuma uKhayini uphuma ndisenhuma uphuma ndisensibeleko. Mamela ukuhamba neGenesis chapter 25 uverse 19 uthi kwazalwa abantwana ababili esinye isizwe sincinci esinye sikhulu. Uthi lesi somelele uthi lesi sithambile uthi esi sincinci sizophatha esisikhulu. Axabana abantwana sisi wabuza kuYehova abantu namhlanje uma izinto ezisenzeke ebabandini uma izinto ezisenzeke ebomini babo abanako ukumbuza uYehova. Ithi iBhayibheli wabuza uYehova ingaba kutheni mna ndedwa lento kunje kube ebomini babo. Ithi iBhayibheli wathi uYehova uphethe izizwe ezimbili inyoka
namhlanje senayo intshumayelo. Sashumayela kamnandi namhlanje. Inyoka isawalahlekisa amabandla namhlanje. Ithi iBhayibhile xa uya ngapho yakumpostini ithi le ndawo imbewu yongendawo nembewu. Oh my God, kathi namhlanje ngifuna uphumula uzibuza umbuzo ukuthi namhlanje uyephi imbewu, ngoba ikhona imbewu kaSathane isisula lamntu. Kunabantu abafayo ngenxa yakho, kunabantu abaphilayo ngenxa yakho. Uyephi imbewu? Lesikhathi esinitsha sekuthini ikhona imbewu eseyifakile inyoka. Nangoba ukuthi ukukwabulula eCape Town imbewu zenyoka, ngoba bakukhela i-oil, bakukhela amatshe, bakukhele izinto eziphathekayo. Namhlanje abasayiva intshumayelo evela kuMoya oNgcwele, ngoba lo muntu uyimbewu yongendawo. Uma sendava uma imbewu ithi iBhayibhile simbona ngalonto owembewu kathi. Haleluya. Ngoba kunembewu, imbewu yongendawo noma oh my God, noma ungayilungisa noma ungayiklina, but le mbewu yongendawo yaqala uYesu beloba uthi uYesu ezingafanelanga mtyiwa zibuyisele izibuyiselelwane. Kunabantu ongazishumayele uchitha isikhathi phela ama-hour ushumayela intshumayelo phezu kwempilo zabo, ngoba yiphina le mbewu angaguquki, angaguquki. Ngoba lena intshumayelo nayiva kwasekuqaleni akulunywanga apile njengoba kudroshi apile pha, khange kulunywe apile. Into nayo inyoka ifike yashumayela emfazini, umfazi wathatha intshumayelo yenyoka. Abantu namhlanje abanayo irevelation, xa ujonga bajonga komama, kanti umfazi nebaba. Haleluya. Bhayibhile itshila kakuhle kunceda Isaya ithi singabafazi basiqheke bondele endodeni. Haleluya. Because umfazi umele ibandla, umakoti umele ibandla, ngoba ibandla namhlanje lisashunyayezwa intshumayelo zenyoka. Uthi umfundisi ebethetha uthi izinto zonke izaphele zisekhona ebandleni. Namhlanje umoya kaThixo ngicela nje enze into eyodwa, cela nje enze into eyodwa, avusa benyaniso, avusa benhliziyo kaThixo. Singase singamanga inyawo sonke, kodwa wena uthi namhlanje Nkosi ndilivile izwi lakho. Yonke intshumayelo ebeyenyoka ngaphakathi kwakho, yonke intshumayelo ebengeyiyo yakho, wonke umoya ongeguye osebenzisayo, kodwa namhlanje ngifuna usetshenziswa uMoya oNgcwele. Haleluya. Uthi umfundisi ophuma apha uthi umoya kaThixo wafuka. Kawuvulela umoya kaThixo indawo, kawuvulela umoya kaThixo ngaphakathi kwakho ufuka. Awungezi uthi unomoya kaThixo uthi mawuphuma apha uphinde uyokwenza into zamadasi. Indatha ukawufumana umoya kaThixo. Umoya kaThixo uma selufikile wathethela umnyameni, ubumnyama babaleka, izinto engezizo ezezikaThixo ziyabaleka.
namhlanje ngabapostoli sithandaze nabantu abathi Nkosi owakho umoya mawuhlale ngaphakathi kwabo ngayo lenkonzo yobudzulu bukaMoya Oyingcwele uNkulunkulu makanhlini. Haleluya. Ndikuphethele namhlanje andikuphethelanga yeza andikuphethelanga ndibonakalayo andikuphethelanga ndiphathekayo kodwa ndikuphethele namhlanje umoya kaThixo ozohlala empilweni yakho aklini impilo yakho atshintshe ubomi bakho atshintshe indlela owenza ngayo izinto atshintshe ukuthetha kwakho ngoba namhlanje emlonyeni oyi-1 kuphuma amanzi akutyuwa kuphuma amanzi asithe ngagijimeze ngaphambili. Wathi cha ngeke ngivume siyahamba ngoku siyagoduka siyayishiya iCape Town. Namanje ngiphana uthi khawucele lo muntu ozivayo up to this far into ukuthi andikamvumo Oyingcwele inhliziyo yami isalimele uMoya Oyingcwele ngoba kuthethwa ngaye akakangeni ndiyaziva. Ndicela labo bantu sizothanaza nabo ndiyayiva akwenzeki empilweni yami. Buya mntwana buya cela njube wena usuku libala cela ugijime usengapha ewa andikawefa manje andikawefa yiza kuba uyawefa manje khamisa mkaza buya mntwana ibambe mfundisi bami kuyenzeka ibandla ucimba liyefa kanti alikho. uMoya Oyingcwele uthetha nami uthi abantu andikawefa lamandla notho sizwayo sikwinkonzo ubonile abantu bayabhabhathizwa ngamandla kaMoya Oyingcwele wena lento ayenzeki kuwe uba ngakonektha ayivakali lento uthi uMoya Oyingcwele yiza sizothanaza nawe kulo mzuzu. Okwesibili abaveli labo bantu ndithi-ke uma uright phakamisa izandla aziphakami futhi uphi kanti uma ngabantu ba-awuvumo Oyingcwele ngicela uphume apho uzela ngaphambili sothanaza nawo awuyivi connection ukuba ngabantu uyamva ngicela uphakamisa izandla kulo ndawo kuyo ayingencedi lento iconference iranwe ithi yokuphela ibuhlungu lento kuThixo eyobabantu bangene begula baphinde baphume begula. Cela ibandla phakamisa izandla cela ibandla phakamisa izandla sizawuthandaza ndicela sike sinqale ubani nobani akazicelele kuThixo. Moya Oyingcwele fukama ngaphakathi kwakho. Moya Oyingcwele ndigcwalise ukuze kuphume iziqhamo ngekamani kaYesu. Ndicela noma ukuloo ndawo cela phakamisa izandla cela ibandla phakamisa izandla sitsho sonke inhliziyo yakho mayimlikele uThixo
Why